Kechengsi ka do ka ve Karbi official YouTube channel kelang arato ana phasedame nili to mahin pending kang sam cardom na pachiriglo cardo adama sar po Karbi lunjir kilun alun se po lun se petum lun se po starmon crew lapen ke lun se pi nitu timung pi alang ni tumang hini puthot non Karbi lunjir akimi pache thagra pet mate kilun ra pet doponi labangso lunjir ramen lake Simbon Simsap Labangso lunjir sistami non lamkan arjan kimi bonda poniklo Labangso lamkan arjan along kache parjan pon abang phobang phetumhan ilitum thek poniklong jilake nong nan chithangklong Karbi lamkan arjan along kache parjan non ber mate kache parjan non thek nai abang phobang phetum aki hai Joyram be lapen ke aki hai pi lili rong pharpi Simbon Simsap parani pini lekroi jangsai nang phan pa nong pi Labangso lunjir alam theke tok lapen ke ati ot kipia bang phulake lun se po Sarmon Crow music director abang phulake aki hai Sem Teron Labangso lamkan arjan along choreography abang philake aki hai pi Serdoblin bepi makeup artist abang philake nong chithangklong makeup artist abang phi aki hai pi Rubjili terang pi Labangso lamkan arjan along direction ke thandon abang phulake aki hai Malong Timu Labangso lunjir arju me pik lapen ke lamkan arjan setame lang me pik ji ili tum kado ka vestame prabjin pen labangso lamkan arjan setame RDM STUDIOS official YouTube channel along setame lang phonik long da prangpo lapen ke nang litum koman matsi lun se po Sarmon Crow lapen ke lun se pi nitu timung pi alang litum mangini ki lun rapet alunjir do an karju ning ka ching saming nai lo komen along tok ponigra pachini poni bekta pini video lang igmisen polote video phan like sipira video banda share ponigra lapozon tak taka video kai ki ta kelang poning lo wer je phanili channel fan kang hon pe subscribe ponik popusi ning chithe poniklo tangte pinia video ke ponigelo cardom